Pernah lihat anak kucing panik tapi tetap imut? Seekor anak kucing Ayan berdiri dengan kedua kaki belakangnya, menggam kencang seolah minta pertolongan. Ternyata, tali kecil tersangkut di kalungnya, membuat si Ayan bingung dan panik. Dengan ekspresi yang menggemaskan, dia terlihat mencoba melepaskan dirinya sambil terus berdiri, seolah memanggil manusia terdekat untuk segera membantunya. Momen ini benar-benar bikin siapapun gemas, sekaligus ingin segera menolongnya.